kõik teavad, mulle just rahvatas natuke aega tagasi mõte, et kõik teavad kindlasti professor Tartes, see makro ja pildistaja ja putukate pildistaja. Ükskord olime saunas temaga ja siis me arutasime fotograafiast. Tartes oli üks väga hea mõte selline, et huvitav, milleks need loodusfotograafid pildistavad põtru? Neid on ju sadasi pildistatud, kitsi, no, päikese loojangud. Et milleks nad need pildistavad? Et ise asi see, kui mina pildistan, tähendab, osutan enda peale, et ise asi see, kui mina pildistan putukat, selleks, et nad ei ole seda putukat näinud. Ja ma teen sellest pildi ja näitan. Ise asi see. Aga et nüüd mingisugust ilusat lindu pildistada, ja neid on juba sadasi tehtud ja iga üks. Eestis on iga teine inimene loodusfotograaf, kes oma fotoaparaati. Ja siis seoses sellega tekis kohe mul hea mõte, et mul on ammust ajast juba nendest läikivatest, ilusatest, värvilistest piltidest siivad. Ma olen ka loodusfotograaf. Mul on samas kui mingi objektiv, nagu seal praegalt kõnnane leti peal on. Ja isegi täna hommikul käisin hirve passimas siin luhtade peal, mitte kaugel. Ja et ma olen ka loodusfotograaf, aga eriline on just see nüüd nende piltide tegemine. Et viimati oligi mul üks loeng mägede ilu ja valu. Noh, ilu on ilu, aga siis seal rääkisin ka natukene valust, et te kõik näete need pilte, need pildid on tehtud lume peal, lume jää peal. See tähendab seda, et ma pean minema Kaukaasias, näiteks lumepiir hakkab 3,5 kilometri kõrguse. See tähendab, ma pean Kaukaasias minema 3,5 kilometri kõrgusele, et seda pilti teha. Muidu mägi on üks tavaline kivijunnik, muud ei midagi. Aga et mingisugust ilu sellest kivijunnikust saada, selleks ma peangi minema natukene kõrgemale lume jääpiirile. Noh, näiteks Nepaalis ma pean minema 5-6 kilometri kõrgusele. 5 kilometri kõrgusele on veel lambakarjadega. Et ma pean väga kõrgele ronima, et saada sellist pilti. Ja siin samas jälle, kui ma 5 kilometri kõrgusel on näiteks täpselt poole vähem hapnikku kui siin praegu. See tähendab seda, et 5 kilometri kõrgusel ma pean ahmima seda õhku täpselt poole rohkem sisse, et seda portsjoni kätte saada. See on korduma kippuvad küsimused KKK, et kuidas ma mägedes käin ja suitsu tõmbe. Aga mul ongi vaja seda organismi harjutada hapniku nälja ajal. Muud võimalust ei ole. Ma ei koe tekki alla, et kus on vähem hapniku, et harjutada oma organismi. Aga 5 kilometri kõrgusel ongi vähem hapniku. Nii. Aga siis äkki näitaks siis mõne pildi ka või? Et aga kui küsimuse mingisugused on, siis kohe palun. No siin ma arvan, et need asjad korduvad. See võib olla tutvustuseks. Tutvustuseks nii palju, et Lembit rääkis, et tal maksab hirmsalt moodi selle ühe näituse tegemine, aga see küngas on näiteks Lõuna-Ameerikas pildistatud. Noh, palju see pildi hind nüüd on siis? No ma ei tea. No see on ju Euroopa kõrgem mägi, kus ma olen käinud umbes 20 või 30 korda. Ühtlasi ka Venemaa kõrgem mägi.
See on nüüd Ameerika kõrgem mägi, Aconcagua, Argentiinas. See on Lenin. See ka pilt on seal kuskil üldse. Mina kui, see on ju fotopäev. Et kui fotost üldse rääkida, siis mina arvan, et see, kui mul on pilt on arvutis või virtuaalselt kuskil, seda pilti veel ei ole. See on alles pildi musta, see on skiis. Me võtti aeg, nüüd paljud näitavadki netis ja internetes oma pilte. Ega seda pilti veel ei ole. See on ainult ühest pildist alg musta. Pilt on siis, kui ta on niimoodi välja printitud. Vot siis on ta pilt, vot siis ma saan öelda, see pilt on valmis. Ja see pilt, siin on konkreetselt minu kaaslaager on seal juhta ja hommikutes jooksevad hobused seal, see on Pamiiris. See on Tibet. No siin on lihtsalt templaarid. Need on, te olete kindlasti kuulnud, siin üks grupp käis Tartu Ülikooli nimelise tipul siin paar kuud tagasi. Ja see pilt on siis tehtud täpselt 30 aastat tagasi, kui mina oma gruppiga käisin ja olin gruppi juht ja tegin esmavallutust ühele künkale, mille nimeks panin Tartu Ülikool. Ja nüüd siis 30 aastat hiljem käisin teiskorda seal tipul. Muidu te vist nägite neid tipuk või neid pildikesi ka. Nii. Näiteks see pilt, mis te arvate, mis see kujutab endast? See on nüüd maailma suurim liustik, kilometri kõrguselt pildistatud. Ja siin on need praod, siin on kivi klibu ja see on kuskil maailma suurim 80 km pikk ja 20 km lai. Ja näete, siin on need jääpraod. Oh, see sama pilt praegu, mis seal on siin. Need ongi need jääpraod, mis seal oli, seal liustiku peal. Siin see jääb rõgu on nüüd natuke suurega, inimesed sootlevad seal ülevalt. Nii et see pilt on tehtud siis pärast, kui me jalutasin siin selle liustiku peal. See ongi sama liustik. Ja muide see pilt ka, see on ka ühes jääb rõus. Näete, jääb rõõmsi kõrval. See on seal samas liustiku peal tehtud. Mille ma ette vaatate nüüd siin. Nii, paljud on küsinud ma käest, et mis on mul kõige parem või kõige kuulsem pilt. Ma arvan, et kõige parem on mul veel tegemata. Aga ma ise arvan, et võib-olla kõige kuulsem on see pilt. See on rahvusvahelist konkurssid, et ta originaalina on pool meetrit. On paljudel konkurssidel auhindu saanud ja Barcelona olümpiamängudel oli kultuuriprogrammis. Need kolm pilti ja siis oli veel mul, kus kuue pildiline seeria oli Barcelona olümpiamängudel. Millal toimusid olümpiamängud Barcelonas? Väga õige, 92, väga õige. Aga vaevalt, et keegi eestlane seda näitust üldse vaatamas käis, selleks, et sportlased ja need publik ja need vaatavad rohkem need sportlased, vaevalt, et kultuuriprogrammis seal osa võetakse, nii et eestlased seda pilti ei näinud. See on Kaukaasias tehtud ja
Ja mingil ajal, aja hetkel oli kuskil, ma ei mäleta, kultuuri elus, mis see oli, oli mingisugune intervjuu võetud ka selle pildi kohta, et see on nüüd niiviisi, see on, ma olin treener, see on minu grupp. Kogunisime sinna, ilus ilm oli ja ühte punti niimoodi kogunisime ja siis ma ütlesin, noh, et näe, mingis ilmes, et nad on ilusad arve ja kuna nad ühest pundist, ühest kohast hakkasid liikuma, järgi mööda, siis see vahemaad tekisid automaatselt niimoodi täiesti võrdsed vahemaad. Siis läksid sinna ülesse serra peale ja siis ma lõpuks õikasin need alle, et ah, et see ei ole üldse tipp, tipp on mul selja taga. Siis tulid seal talle ja nad sai vähemalt iluse pildi. Tegelikult on jah praegu, kui ma pildistasin sel hetkel, on ta mul selja taga tegelikult. Aga ega nad ei pahandanud selleks, et noh, see oli treening tõus ja sai ilus ilmuli ka. Ja see on ka üles selles samas keeles, lihtsalt varjub nii niimoodi. Kui keegi ei tea, mis kassid tähendavad, siis nüüd on näha see. Need pannaks siis, kui jää peale liikumiseks, pannaks jalga alla, et libe ei oleks. Mis kameraga see kõige tuntum pitsu? Aa, see, need neljarandelised, mis siin on, see on Jupiteriga tehtud. Kõige odavam aparaat üldse. Ja kuna mul Jupiter on hästi kerge, noh, te võibolla mäletad, kui vanemad kindlasti teavad, hästi kerge, ja siis oli, noh, olgem ausad, siis oli mul kaubamas lihtsalt paar heaks sõbrannat, kaubamas fotoosakonnas, ja siis ma võisin niimoodi minna, et võtta 4-5 tükki, siis valisin välja, tegin proovi kaadri, ja siis üle jätmisin tagas, siis ühe jätsin, et selle ma võtan ära. Aga kuidu sai jah, ja see pilt, kui mul oli, ma ei tea, 80x80 üks oli näitusel, siis härra Kiige ja ma ei tea, kes seal veel, hakkasid selle pildi kallal, vaatasid, et künnaks siin on retus tegemata, mingis on täppid on seal. Ja siis ma seletasin, et tegelikult ei ole, kuidas täppid vastavad praegu ka, prilliga vaadata. Tegelikult on mingisugused jääkamakad, lihtsalt on veerinud siit alla ja pastavad, nii kui oleks prahtsem peal. Tegelikult ei ole, see on lihtsalt nii hea tõrava tõldi tegelikult. Ah jah, et noh, vaata iga pildiga on oma lugu ka. Noh, selle pildi lugu on selline, et see pilt on tehtud Tiibetis 7,5 km kõrgusel ja 3 minutit enne seda pildistamist see kutt lükkas oma sõbra jääbrakku. Sõbra vaiba tähendab. See oli niimoodi, et nad hakkasid alt kohe ülesse minema hapniku balloonidega, hapniku maskidega ja siis tekis sõltuvus hapnikust. Aga hapnik lõppes otsa. Meie oleme näiteks ilma hapnikut, mitte midagi meile juhtunud seal. Aga ja hapnik sai otsa, sveitslane oli see. Ja siis sõber suri teigis ära öösel ja siis noh, meie koos seal ühe teldi juures seal elistas kohe seal sugulastel, et mida teha. Ja siis otsustati, et võib jätta mägedesse. Ja siis 3 minutit peale seda, siis ma tegin siis pildi ka. See on Tiibetis 7,5 km kõrgus. Noh, siin on mägedes ja loodust üldse. Kui pildistada, siis on võimalikult võiks mingisuse inimese sinna jätta. Nagu sellegi, kui see oleks lihtsalt see sama mägi, mäejurakas oleks pildistatud, ei ole võrdlusmomenti, milline see mägi on või milline see liustik on. Nii et siis alati ma olen püüdnud mingist inimest jätta sinna lihtsalt võrdlusmomentiks. Et oleks, noh, mingisugune järvakene Tiibetis.
mingisugune laager, see on 6400 on selle laagri kõrgus. Aha, sellest tüdrukust siis ka räägid, on märgata see naisterahvas on. See naisterahvas on maailma kuulus alpinist. Esimene naine Everesti, Junko Tabei, üks jaapanlanna. Ja me 85. aastal mina oma gruppiga olin temal ja tema gruppil olin giidiks Pamiiris. No ma ei tea, kas tänapäeval räägitakse 6. klassist geograafiast midagi. Vaevalt räägitakse niiviis, et mis olid Venema kõrgemad tippud ja kõike puha. Minu ajal oli küll, et see oligi nüüd Venema kõrgem tipp, kommunism. 7,5 meetrit kõrge, 5 meetrit vähem, alla 7 poole. Ma mäletan seda, et 6. klassis mul jäi see number juba meelde. Jätsingi niivise meelde, 5 meetrit alla 7 poole on Venema kõrgem mägi või Pamiiri kõrgem mägi. Ah, see on Aafrika kõrgema mäe tipus kuskil. Ah, see on Tallinna nimeline tipp. Ja see pilt oli, sai isegi esikoha üle Venemaalises konkursis inimesele mäe. Isvestia organiseeris seda. Ja siis taheti seda pilte ära trükkida, aga ei saanud trükkida selleks, kuna Eesti lipp oli madalamal kui spordiühingu lipp. Näete? Ja siis ma pidin selle Eesti lippu ära retusheerima. Siis sai selles ajalehes siis trükitud see pilt. Selle pildiga sellised lood. See on Tartu Ülikooli nimeline tipp, see samuti. Muidu see pilt oli nüüd isegi, see oli väga imestava vanem ja hea lugu, kui oli Eestit 90 aastat juubel, siin paar aastat tagasi. Ja siis millegi pärast taheti ka alpinismist üks pilt. Ja see ongi siis Tartu Ülikooli nimelise tipp on, see oli siis Brüsselis oli näitus. Siis minu pilt sattus ka siin näitusel. Noh, see on Lenin nimeline mäetipp, on kohe näha ju, on ju. Lenin, kui palju seal. Vanast oli niivise Vene ajal, kui sa tahtsid mägedesse minna või midagi tõsist teha ja raha ei olnud, siis võtsid kalendri lahti ja vaatasid, kus kohan neid punased kuupäevad on. Kas siis Lenini sünnipäev või mis iganes või kommunistliku partei mingisugune aastapäev ja kui siis, et lähen Lenini sünnipäeva Lenini nimelisel tipule tähistama, no mitte keegi ei julgenud ära öelda, et ei, ma selleks ürituselt raha ei anna. Nii et alati sai seda kasutada. Ja samamoodi Tallinna nimele tipse ka tehtud. Me vaatasime kalendris, siis oli 40 aastat vastlistlikust okkupatsioonist vabastatud aastapäev. Ja saimegi Tallinna linnalt raha. Selleks, et kes ei julgeb ära öelda, kui me läheme sellist üritust tähistama. Ja käisimegi ja leidsime ühe nimeta tippu ja pani nimeks Tallinn. See on edelveis. Nii. Kuna ma vaatan, rahval vist hakkab viga järgelt. Küsimus ei ole, jah? Vaatan, üks nagu tukkus seal juba või? Või ei olnud või? Nii. No ma ei tea, kas tekste vaata. See on 85. aastal pildistatud lumeinimese jälg Pamiiris. Ja minul on ka kogu aeg see probleem, et kas on ikka see lumeinimene olemas või ei ole,
vahetevahel kui küsitakse mu käest, siis mina olen öelnud selle peale, et seda on vaja tõestada, et teda ei ole. Aga pildid juba olid lumeinimese jälgedes tehti juba 50. aastatel ja siis oli pildid sellised näiteks lume peal. Lume peal on kerge teha, teed oma jala lume peal ja siis see päike sulatab selle jälje suuremaks ongi. Ja siis see on siis Pamiiris tehtud ühes laagri, noh suur telklaager, kus oli 16 riigi esindajad, oma 350 alpinisti ja need jäljed avastati siis laagris nad paar kilometrit all pool, kus nad ilu hommikvõimemist tegid. Siis oli üks hommikul tulevad seal mõned suure jooksuga tulevad tagasi, mina vaatan seda pealt, siis tulevad tagasi, rabavad fotoaparaate lähevad sinna alles pilti tegema. No võtta siis see ongi minu jälg, minu jalg, nüüd peale seda nüüd terve vabarit teab, et mul on see teine varras suurem, see pidi väga halb enne olema, et kui teine varras suurem on, kui see suur varras. Aga noh, see selles. Ja siis need pildid olid siis 85. aasta horisondis. Ja Moskva või Leningradi, tookord Leningradi alpinistid pilistasid ka need jälgi. Ja tänu nendele jälgidele Leningradis organiseeriti ekspeditsioon 30 inimesele seda lumeinimist siis otsima hakata. Ja 4 alpinisti said ka sinna punti. No see on isegi muda sees seal. Siin on jälle ma tossin siin kõrval. Äikul ma käisin üle vabariigi, käisin igal pool. Ma just Viljandis rääkisin, et 85. aastal kutsuti huvitavate kohtumiste klubisse. Terve klubi oli täis, näitasin akti slaidide programme. Muide samasugune näitus on mul on olemas ka naine fotokunstis, aga täna ma räägin siis mägedes. Ja kuna mind huvitas ka see, kas siis on olemas see lume inimene või ei ole, ja siis mul tekis selline mõte, et loodusmuuseumi direktor oli tookord Peeter Järnits, läksin siis tema juurde ja et uuri välja, millised need lumeinimese jälje mõõdud on, siis ta andis mul mõõdud ja ma siis penoplastis tegin sellise. Siis vedasin Pamiiri selle penoplasti ja nii siis sündisidki need jäljed. Ja peale seda siis horisondi peatoimetaja Vjodorov lasti lahti näiteks, et ja Indrek Rohmets, kes siia maani töötab seal, siis sai peatoimetajaks vahetevahel, saame linna peal kokku, siis ta võib-olla siia maani peal õlle välja vahetevahel. Aga siis ma käisin ka igal pool huvitavate kohtumiste klubides, aga noh, koolides ma ei käinud selle lumeinimese jälgiga. Paar sõna veel laviinidest ka siis. Et nii palju kui mina olen laviinidest rääkinud, laviini on ilus pilistada. See on sama liustik jälle. No näete kui ilus. See on nüüd üks maailma, see koht nimetaks tramliiniks Pamiiris, kus on teada olevatel glatsioloogidel teavad, et maailmas kõige suuremad laviinid tulevad seal. See on niivis, et see sein, kus kohta nüüd kukub, on 2 kilometrit pikk. Nendest teltidest kuni laviinini on 3 kilometrit. Ja reeglina tuleb see laviin tuleb minuni välja praegu.
et see on väga võimas. Ja näiteks ma nagu mõtlesin, igal pildil oma lugu. Nendest inimestest, kes seal praegu seal serva peal on, see on nendest viimane pilt elu. Ja rohkem ja rohkem me neid ei nähtud. Ja jäid kuskil umbes 4 meetri sügavusele. Nii. See on aastatega muutub. Siis kui ma käisin Tartu Ülikooli lipus, see oli 82, siis mul oli 4 fotoaparaati ja 2 filmikaamerat taasas. Noh, ma ei tea, ja siis umbes 30 filmi. Et, noh, kõigepealt live film, siis kitsas, must, valge, värviline, siis filmikaamerat 2 tükki, no ja igaks juhuks tagavara ka, et ütleb külmaga ülesse, näiteks vene filmiga ei saanud külmaga pilistada, selleks, et vene film oli paksu põhimiku peale tehtud, külmaga selle rabedeks läks. Nii et, aga need pillid on kõik külmaga tehtud. Noh, ma ei tea, vahetavad mis iganes. Ja miks ma räägin, et aastatega muutub, et kui ma olin juba tegija, siis võeti vahetavale ekspeditsioon, siis mind määrategi või fotograafist või filmimeheks, aga pilte tahtsid iga üks. Nüüd on niimoodi, et igal ühel on väikesed seebitab kaasa, see nüüd nad ei tahagi enam fotos, aga tookord tahtsid ikka. Nii et see varustus, noh, oli mul 5 kilo või oli mul 10 kilo, see varustus läks nüüd nende ühiskondade varustusse, kus on telk ja kus on söök ja kus on köied ja vaat sinna varustusse. Nii et ega ma, kui mul oli 5 kilo oli fotovarustust, ega mul selle võrra nüüd rohkem ei olnud. See ei olnud mu isiklik varustus. Et selles mõttes oli natuke parem. Aga nüüd ma räägin siis jälle viinist natukene. See sama org, mis on, see parem on, sinna ma olen käinud ja siin ongi, siit me pidime nüüd minema. Ma vist niimoodi näed. Ja, et marsruut läheb nüüd siit, kus ma naalega näitan, sinna nurga taha. Marsruut. Ja siis me pidime, see ongi meie laager siin. Siin me pidime jõustel kell 3 siis liikuma hakkama, aga üks jobu, üks Priit Joosu ajas tee kannu kummuli. Noh, midagi teha ei ole. Ja siis, aga noh, 12 tundi on ikka vaja käia, on vaja küll termoses kaasa võtta ja teed juua ja süüa. Ja siis selle aega üks tsehi grupp läks samast meie tettidest või mööda ja siis me jäime kuskil niimoodi tunda hiljaks, kui need hakkasid minema. Ja said umbes siia kohta, ja siit nõlva pealt tuli üks laviinikene. Aha, siin ma veel näitan see. Siin oleme lumakoopas, muide see oligi see sama Joosu Priit. Muide see on siit kalvalise. Aga see on nüüd lumakoopas elamine. Ja igal ekspeditsioonil minul on vähemalt üks arst kaasas, aga vahetevahel on kogemata tulevise 2 arsti, aga seda enam. Aga teistel ekspeditsioonidel vahetevahel pole üldse arsti. Siin on nüüd üks situatsioon, kus kõrval gruppi ja üks tüdruk kukkus jääb rattu. Aga mis see tsehi gruppis sai? Seda ma räägin veel. Tsehi gruppist. Seda gruppi pole enam.
Aga siin üks lõik jah, et tüdruk kukkus jääbrakku ja siis lõhkus oma nägu ära ja siis arstid vaatasid, et oh, pole hullu midagi, aga meil on ristad olemus, et see pole midagi, et kasvab kokku ja aga noh, armikene jääb, aga tüdrukul pole tüdru, ei päris sile tüdruk oli ja siis nad otsustasid, et õmblevad ikka kokku need seal huule peal, huule sees ja väljas, siin on see õmblemise operatsioon nüüd siin kaks arsti. Nagu näete, siin välja on fotograafid pildistavad siin. Aga noh, muidugi ei tea, aga arvatavasti nüüd enam seal tüdrukul seda armi ka ei ole. Muidu oleks armi jäänud. No võt ja siis Tsehvi grupist ikka, jah, et need läksid mööda ja juba hakkas valgeks minema ja siis ma olen, kindlasti olete näinud filmides sellist pilti, kus laviin tuleb ja inimesed täpid on seal kuskil selle laviini taustal, mustad täpid liiguvad ja mina ka nägin jooksvad inimesi seal ja olete kindlasti filmides näinud ja räägivad, et see laviin on selline lumi lendab ja siis tuleb ujumisliigutusi teha, et kõrgematesse pindadesse jääda ja kõike koha. Aga on ka sellised laviine, nii kui see laviin oli, noh, jõukused suured ja autosuurused lumekamakad, jääkamakad, on selline laviin. Siis, noh, see Tsehhi grupp läkski meie ees ja siis oligi see. Jäi siis sinna alle, jäi üksest sehti ja see laviin jäi 30 meetrit enne meid seisma. No võtaga, oleks me nüüd teekand oleks kummule näinud, siis mind siin praegu oleks olnud. Ja siin ongi nüüd, kus transportime, noh, seal kohe see jää või see lumi kohe jäätus. Ja siis kaks laipa saime seal välja toksida ja nüüd transportime neid kahte siit alla. See ongi kõik see minu gruppi, me olime 10 Eesti. Otsin verrerada mingisugune ja mingisuguse telki ja lihtsalt alla lohistada. Niimoodi kui inimene on sirge, kui külmub sirgana, siis on hea transportida. Aga mina ükselt ühest jääbraust tõmbesime välja inimese, kes oli sellises asendis. Ot seda on raske transportida, kui ta on kükiki asendis. Ja kui ta ära külmub niiviisi, noh, tuud külmuvad ära niiviisi, ega sirgiks teda ei tõmba. Ot siis on olnud transportida, aga muidu on normaalne. No võt näete, siin on nüüd kaks tükki. Siis kutsusime helikopteri välja ja siis sai helikopteri peale ja siis sai nad alla vähemalt seal. Nii, küsimusi pildistamisest. Väga kaua aeg oli maailma rekordali, kus helikopter võttis inimese 6100 pealt. Aga siis oli niimoodi, et seal ühe platoo pealt võttis, liikus, ta isegi ei jäänud seisma. Ja enne seda me neli alpinisti, 4 tundi, üks oli mina nendest, kruvikeered anti meile pihku ja me pidime kõik selle helikopteri korpuse sealt välja võtma, istmed välja võtma, uksed eest ära, et oleks kerge. Ja siis oli niimoodi, võttis peale, aga siin oli siis see 2 kilometrit oli seim. Niimoodi üle ääre, niimoodi hüppasid nad peale ja siis see kohe kukkus sinna 2 kilometri ja siis ta võttis seal, kuna seal on jälle see õhk on nii õrrev, et ta seista ei saa, ainult liikuda saa.
Ja siis, noh, aga selle ajal, kui nüüd 2 kilometrit maandub või kukub, siis ta saab juba padjaakul alle ja siis juba läks normaalne. Väga kaua aega oli maailma rekordiks, oli 6100. Aga see, et Alpides, noh, Alpides, Alpid on madalad künkad. Seal on küll niivis, et iga mäe pealt saab inimese kannatanud kaasa võtta tross alle, ta saab seista seal 4 kilometri kõrgusel ja vahel saab, aga kui on kõrgemal mäedega, no näiteks kui elad ülikooli tippus 6350 oli mägi, seal nõlva peal üks murdis, kindlasti kuulsite ajal või Vilmis, olete näinud juba Vilmi, on jooksin juba siis 2 korda ja ajalees oli ka üks murdis jalaluu seal. Et nad pididki tassima teda kuskil päev otsa alla poole, et helikopter saaks maanduda. Ja siis pididki kuskil umbes 4 kilometri kõrgusel. Seal siis kerge helikopter maandus ja võtti nad peale ja siis pididki. Seda võtti ei ole siin, aga mul kindlasti on kuskil. Mõni on küsinud, mis on maailma ilusam mägi, kus ma käinud olen. Mina arvan, et see ongi Hang Tengri. See parem poolne, see valge nõlm, see on marmor nõlm. Ja see, mina olen nüüd korraselt tipus käinud, see, ma olin esimene eestlane, kes seal käis. See on vasakult poolt ja seda mööda harja taeva taustal. Seal on see tõusu marsuut. Ja kui see päikis loed on, siis selle valge marmure peal on selline punane sein. Hang Tengri vist ongi kuskil kohalikus keeles midagi punane mägi või midagi taust. Aga see on see sama, kus nüüd laviin tuli, sama nõrvakene. Aga seal on ka kuski see sama pilt. Et seal vasakul poolt tuli ja paremal pool on see mägi, siis kus me nüüd üles tahtsime minna. Küsimusi? Siin vist korduvad meil noh, on ta selline, mõde, üks ohtlikumeid variant ongi, et mägedes just näiteks Elbrus, see on Elbruse nõlm, täiesti süütu nõlm, aga iga aasta saab umbes 10 inimestel surma. Just eksivad ära nende lumenõlvede peal, kui nähtavust ei ole. Hakkavad otsima, tõrgeldama ja siis ongi. Ja Elbrusel on, glatsioloogid on mõõtnud, et seal võib see jääpaks olla 200 meetrit. See tähendab seda, et pragu võib 200 meetrit sügavale, et kaovad ära. No ma ei tea, selle mäe kohta võiks ka rääkida. Üks grupp on siit niimoodi otsa üles läinud ja siin on selline karniis ees ja siit läbi ei saa ja siis nemad mõtlesidki, et siit selle koha pealt kuskil 60 meetrit raiusid selline tunnel otsa edasi, muidu oleks pead niimoodi meil, otsa edasi sealt sellest karniisist läbi tunneli ja see viieline grupp läks seal tunnelist läbi ja see tipp oli tehtud. Aga muidu see on Ameerika kõrgem tipp, Aconcagua. See on jälle see sama Tallinna nimeline. Nii, küsimusi.
Muide, ma olen seda üksjagu katsetanud isegi. Siin vana-aasta õhtel näiteks, siin alati me oleme telkidega, oleme metsas. Üks vahe siin kaks aastat tagasi. Mul oli spetsiaalselt, öösel oli nii külm, et vein läks jäässe laua peal, kuskil RMK punktis olime. Nii et kuskil 15 miinus kindlasti oli. Ja mul oligi fotoaparat oli kogu aeg statiivi peal. Ja proovisin jälle pilti teha. Ja tegi. Mida kohtlik ei ole, ainult tuleb hoolitseda sellest, et see aku kuidagi, kas mitu tükki või vahetevahel panete aku põue või mis iganes. Ja isegi niiskus vahetevahel ei tee talle midagi. Ainult võib see teha, et kui külmas sooja ja soojas külmas ja kondents, võt siis midagi oksudeeruvad seal tees. Aga muidu on töökinna. Ei ole midagi. Selles mõttes, et nüüd mägedest aga pilti teha ei saa, saab küll. Samamoodi läheb seal rikki, kui siin Kuressaare linnas läheb, linna peal läheb ka rikki. Samamoodi see niiskus on olnud peal, mis igane. Ega see, et nüüd see kõrgel ma teen sellega pilti, ega see on kama. Küsimusi? Suvaline programm. See nüüd on... Iga aasta on Pärnus rahvusvaheline juba on jääfestival, jää- ja lumefestival. Siis seal ma näitan jää- ja lumest pilte. See on sellest valdkonnast. Aga küsimusi? See on nüüd, ma ei tea, kas te olete kindlasti kohanud, et kui päike on teil selja tagant ja teie ees on näiteks udu. Ja siis vaatate siin udu poole ja udus on teie varjud. Ei küll siin, see on nüüd mäe nõlva peal, see on konkreetselt Türgi kõrgem tipp Ararat või... Ararat. Ikka Ararat, jah. Ja kus ma paar aastat tagasi käisin, see ongi niimoodi, et päike tõus, päike on selja tagant, päike on maailmata madalama kui mina. Ja aga siin see nõlva peal, ei ole udu, aga mingisugune hästi peenike kristall lendab seal. Ja see joonistaski sellise kloori või hallo siia ja siin keskel on minu varjud seal peal. Selle udu peal on minu varjud. Ja ei saagi selline pilt. Küsimusi? Siin mööndasta. Muidu jääst nii palju, et see on nüüd Eesti pinna peal. Seal me käime jäätrennis kogu aeg, see on rannamises. Seal on veebruaris märtsis on treenilaagrid. Nei, ma mööndastu, ma ei tea, kas keegi mööndastu seda on lõud. Seda on minu loengut valgusmaalingutest kuulese. Võt see pilt oli ka seal, see ongi nüüd valgusmaaling, see on nüüd taskulampidega valgustatud pildid. No võt, ja siin on nüüd kuidas jää peal ennast kõige julgistada saab. Ja
noh, iga pildiga on lugu. See pilt tehtud, meil on kommunism nõlva peal. See on peale seda, kui me olime, muide ma organiseerin iga korda päästetööde õppuseid või võistlusi. Öösel peavad nad 90 kilost kaameraadi üles ja alla vedama seal, noh, nii kui mega ikka läheb. Ja aga see pilt on nüüd kommunismi peal, kus ma oma grupiga, kus 7 kilometri kõrgusel 6 ööd olime. Ja selle ajaga ma võtsin siis 15 kilo alla. Ega see on muidu siit alata. 15 kilo alla, ega muidu aru ei saanud. Isegi esimene märge oli see, kui ma läksin seal all pärast saune, siis oli puu pingi peal oli valus istuda. Nii et tuharad taga süda ära kuskil. Et ja seal oli siis nüüd peale seda päästegruppid juba tuli vastu, et nii kui nii nad omal jõuliselt alle ei tule, aga seal siis tõestud, kus me tuleb, et omal jõuliselt alle. No oote, siin on ka, siin näete koonus laviini jäljed. Nii et see on nüüd ohtlik lõik. Reegline tuleb sellised lõigud hästi kiirelt läbida, et iga kell võib seal veel laviini tulla. See on põhimõtteliselt pinni peal. Kõik? Need on liigi peal ja pinni peal, jah. See on konkreetselt pinni peal, aga see, mis siin on pinni peal. Seda ma mäletan, see vist on liigi peal. See on ka liigi peal. Aga see oli mitu aastat tagasi, see oli tigi seeni kõrp, aga siin suurt reegline kaas ei võta. Siin need on ikka tigi veel. Ma mäleta, üks Canoni pisikene aparaat oli. Nüüd need on jääkoopas seal. Üks tõnruk on isegi jäämme kondis nagu näete seal taga. See on see sama, kus see laviin tuli. Inimesed pöödisid lume alla.
On küsimusi? Ei, mul rohkem, rohkem ei kommenteeri, las see jookseb siin lõpuni. Aga tänan tähelepanu eest.